I have wanted so much to eat this Passover meal with you before I suffer. For I tell you, I will never eat it until it is given its full meaning in the kingdom of God. C'hoant bras am boa da zebriñ ar Pask asambles ganeoc'h a-raok gouzañv. M'el lâr deoc'h, biken ne zebrin anezhañ betek na vo kaset da benn e rouantelezh Doue. C'hoant bras am boa da zebriñ ar Pask asambles ganeoc'h a-raok gouzañv. M'el lâr deoc'h, biken ne zebrin anezhañ betek na vo kaset da benn e rouantelezh Doue.